Niŋ i ka Lansana Konte lamoyi, a ka meŋ fo, wo le be keeriŋ. Alitolu mu tiɲaarilaalu le ti. Alitolu maŋ Adama Barrow faasaa de. Alitolu ka ali la jibadaa doroŋ ne faasaa. Niŋ diyaamuta duŋ i ye kili, i ye wuli 20 dii i la, walla i ye wuli 15 dii i la. Niŋ i ye wo muta doo to ko duniyaa danta jaŋ ne. N na miiroo ka wo le dii. N maŋ a fo i si wo le ke i ye. Bari ŋa wo le miira fanaŋ, aduŋ ŋa a miira fanaŋ wo le fanaŋ ka ke. Woto, i la miiroo faliŋ baŋ? Lansana Konte buka diyaamu kenseŋke de. Niŋ a fintita, a niŋ kumakaŋo le ka finti. Aduŋ janniŋ a be kumoo fo la foloo, meŋ ŋa kuma fo bankoo kaŋ, a ka a lamoyi le, a ye meŋ fo, a ye a lamoyi janniŋ a be finti la a kaŋ. A buka jeeki jeeki a ye audio bondi, walla a ye boyi ite maarii kaŋ. I si a loŋ wo le lafita ɲiŋ bankoo la. Lansana Konte le lafita ɲiŋ bankoo la ka tambi ite la. Lansana Konte maŋ laa fitinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Lamoyilaalu, niŋ i ye a lamoyi, tooɲaa folaa buka darija. Niŋ a diyaamuta, ali ka sootaaroo soto le, bari a ka ali maa le. Tilimbaloolu, wasabaloolu, a ka finti alitolu le kaŋ a ye ali maa. Lansana Konte be teŋ ne. Tilimbaloolu niŋ tiɲaarilaa niŋ wasabaloolu, a ka diyaamu wolu le ye. Bataatoolu, a ka wolu le faasaa. Fuwaaroolu, a ka wolu le fanaŋ faasaa. Wo le ka ntolu bee fintindi. Niŋ i ye kumoo meŋ bee lamoyi, i ye a jiibee, ŋa meŋ bee fo jaŋ, kiliŋ nte jee si a fo meŋ na ko nendiroo be a koto. I la daajikoolu doroŋ ŋa wo le yitandi i la. Ite ka politikoo ke le, i be siiriŋ. Ite buka taa. Meŋ be bankoo kaŋ ite te wo loŋ na. Fo niŋ i ye audio lamoyi, aniŋ fo niŋ moolu ye a fo i ye. I faŋ kontiboo. I foɲo diyaamoo la. Diyaamoo maŋ nafaa ke i ye, a te i wati la. Bari bayiri i la baluwo le be a bala, continue i ye a fo. Bari niŋ i be a fo la, kumoo fo meŋ korekita. Kumoo fo meŋ niŋ siloo taata. Mansa buka japi moo kaŋ ka i muta wo ɲaama de. Mansa be bamburiŋ luwaa le kooma. Wo luwaa, bankoo la luwaa be bamburiŋ wo le kooma. Polisoolu le ka wo luwaa kanta. Polisoolu fanaŋ duŋ faŋo be looriŋ bankoo la luwaa, i be bamburiŋ wo le kooma. Ka a fo mu polisoo ti, niŋ i ye bankoo la luwaa tiɲaa, luwaa ka muru wo faŋ kaŋ ne, ite meŋ ka a kanta. Kaatu waati ka ite faŋ muta tawulaa le ti. I bireeki, i ye ke kuwo fo. Meŋ be i nafaa la wo fo, meŋ be bankoo nafaa la i ye wo fo. Ɲiŋ maŋ i maakoyi. A maŋ NPP patiyo maakoyi. A maŋ APRC patiyo maakoyi. I hakiloo be a kaŋ ne waatoo meŋ na wo kampaaɲoo be keeriŋ. Adama Barrow la kampaaɲoo be keeriŋ aniŋ Yaya Jammeh, i ye a bondi saŋo meŋ na. A ka bula ambalansolu le kono, ka kafoo fara, ka crowd ɲiŋ jiibee. A ka wo le ke. Fo i naata naa daldala. A ye i sii ka a ye kana bula kafoo kono. Ambulance a ka wo le use, pii, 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 a be ambulance o kono. Ite ye wo kalamuta le. Muŋ na wo ye a bali taa la le? Bakson, n ka i ɲininkaa le, fo wo ye a bali taa la le baŋ? Waatoo bankoo moolu le faata a la. Sanji 22 a be jaŋ. Bankoo moolu faata a la. So ɲiŋ meŋ be jaŋ sanji 10, bankoo moolu faata ate fanaŋ na le. Alitolu le be a faasaa kaŋ doroŋ, faasaaroo meŋ niŋ siloo maŋ taa. Ɲiŋ maŋ daa koloŋ be bankoo kaŋ, Yaya Jammeh be jaŋ waatoo meŋ i be a kooma. I be kumandayaa la waatoo meŋ na Brikama. Maani bootoo mu jelu le ti? N be i ɲininkaa la wo la. I be Yaya la mansakundaa kono waatoo meŋ, maani bootoo mu jelu le ti? Aniŋ i be Adama Barrow la mansakundaa meŋ kono teŋ, maani bootoo mu jelu le ti? I kontiboo baŋ? Dahaa le be jee fo bataa le be jee? Woto kana moolu puusi bataa kaŋ koteke. Ali kana moolu puusi bataa kaŋ koteke. Niŋ ali maŋ dahaa maakoyi noo moolu ye, ali kana bataa maakoyi moolu ye. Gambiyankoolu ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ. I be hadamadiŋo je la ɲiŋ teneŋ luŋo wuraaroo. Niŋ i be i la buŋ kono faŋ, i te sii noo la. I te sii noo la. Kaatu janfantewo buka sabari. Karte kesoo te suuɲaa la koteke. APRC baluuta karte kese suuɲaa la fo Yaya Jammeh bota jaŋ. Adama Barrow fanaŋ naata, a ye karte suuɲaa le ke. Fo bii ali la mansakundaa siita. Ali ka meŋ na karte kesoo suuɲaa, n ko, a te fulanjaŋ na koteke, a banta le. Gambia diŋolu ye i la karte kesoo dii meŋ na, wo le be sii la mansayaa la, ɲiŋ mansayaa naalaa. Fo a be n tara niyo le baŋ, fo a be n tara n faata le baŋ. Bari wo le be ke la. Ali si jee kalamuta baake. N be i tentu la baake, i la kumakaŋo meŋ ite ye a fo, i la miiroo danta daameŋ, i ye wo le fo. Bari Gambiyankoolu la miiroo meŋ ti, ite maŋ wo fo. Bataa meŋ be Gambiyankoolu fanaŋ kaŋ fanaŋ, i maŋ wo fanaŋ fo. Ite la miiroo doo, i ye wo le fo. Bari doo bi jee, niŋ a tara i yelemata nuŋ fanaŋ, i ye bataa meŋ be Gambiyankoolu kaŋ, i ye wo yitandi, i ka patiyo meŋ faasaa. Dumbuya si ke kuu baake. Bari ali daa buka taa noo wo to. Alitolu doroŋ ka a tiɲaa doroŋ. Niŋ moolu ye a dadaa, ali bula a nooma, ali ye a tiɲaa. Wo ye suloo le wati. Wo le ka tiyo muta ka a janjaŋ, wandi kunkoo meŋ ye a dadaa, a janjaŋ. Aniŋ boroo ka a sele bula wuloo kono. Walla a ye sele yiroo santo. Woto n be a fo la le kuma doo samba naŋ. Ɲiŋ maŋ UDP kale de, ite UDP loŋ ne, wo nte bii ti. Biriŋ i be APRC fanaŋ, Yaya Jammeh UDP loŋ ne, wo nte bii ti. Aduŋ Adama Barrow meŋ ŋa a sindi fanaŋ, ŋa kartoo fo a ye fo a siita, ate fanaŋ UDP loŋ ne, wo nte bii ti. UDP keloo doroŋ ne ka tara a nooma, bari jamaa le be a bulu. Niŋ i ko i be wo jamaa le kuyandi la, a ka koleyaa le de. Woto n be i tentu la baake, n be i jayi la. Kumoolu karaŋ, i ye kumoolu jiibee. Niŋ i ye kumoo karaŋ, i ye kumoo jiibee, i be kumoo loŋ na le. N be i tentu la baake, n be i jayi la, Professor Sanyang. Ntelu naata i kamma puru le Sonkonkee la kumakaŋolu sembentuyaa. Abaraka baake. Abaraka baake, abaraka. N si kumoolu fo i ye meŋ ye a loŋ ko hakkilimaa kumoolu le, n be finti la wolu la ŋa a yitandi i la. Aduŋ nendiri te bula la a kono. Bari ka i londi noo i faŋo la, ite be looriŋ position jumaa le to, aniŋ ite mu position jumaa le moo ti. Aniŋ niŋ ite diyaamuta, moolu ka ite muta ɲaadii le, aniŋ moolu ye muŋ ne miira ite ye. Aniŋ ite si muŋ ne ke noo Gambia diŋolu ye. Ɲiŋ ne importanta. Ite bii ite si meŋ noo Gambia diŋolu, wo le mu diyaamu kenseŋo ti. I ye faasaaroo ke, i la poosoo ye faa. Wo le ka ali diyaamu. Ntolu be n kalama le. UDP niŋ i ye wo maa, i ye UDP bee le maa. N be n kalama le. Niŋ ali ye kumoo paba doroŋ, ntolu ka a loŋ ali la kumoo ye muŋ ne miiri. Aniŋ muŋ ne mu alitolu la miiroo ti, n ka a bee loŋ ne. Ali be sabari la le. Ousainou Darboe bi naa le de, niŋ Allahu taala mansoo laɲinita a la. Ali be bendundi je la. Biriŋ politique partio starta, biriŋ Adama Barrow faŋo be politikoo kono waatoo meŋ na, UDP ye a bambu. Aniŋ coalition ye a bambu. Hadamadiŋo meŋ fintita, wo ɲoŋolu ka naa ɲiŋ teneŋo. Fo meŋ be siyaa la wo ti faŋ. Wo le bi naa kaŋ. So ŋa a miira wo kijafaroo, wo le ye ali jaahali. Moo buka loo ka a fo peresidaŋo ye ko moolu muta i ye i soroŋ, walla i ye moolu muta i ye i detain. Moo buka a fo peresidaŋo ye. Peresidaŋo semboo tambita wo la le. Moo buka a fo, ali kuma diimaa fo ali ye bankoo miira. Ali be ali la poosi daa ɲaŋ wo ɲaŋ, bari ali bankoo miira. Bankoo ka taa mintoo le, aniŋ bankoo be futa la mintoo le. Niŋ a tara ite ko i lafita Gambia le la, Gambia be tunkuŋo meŋ to, feŋ mee te kumpa jee. Bari i be i ɲaa kaasi noo la wo la le. Bari niŋ ite ye wo dantee, nafaa te i ye a la. I lafita meŋ na i la poosoo kono, niŋ i maŋ wo soto, ite te nafaa soto la wo to. Bii bankoo maŋ alitolu suula, ite ɲoŋ jamaa le be bankoo kaŋ, wo le be keeriŋ. Palaasoo doroŋ ne ka alitolu suula. Niŋ alitolu la baluu ɲaa ɲaata doroŋ, ali ko bankoo diyaata. Bari ali ɲanta meŋ ye a loŋ ko wolu be siiriŋ. Niŋ ŋa i bo niŋ bataa bee be laariŋ i kaŋ. Dimbaayaa daaɲinoo be i kaŋ. Bari ite bii niŋ i lafita i la dimbaayaa faŋo daaɲini na bii, i ka diyaamu le i ye a soto. Wo le ka a sii ite ma. Bari i ko i kumanda yaakari, i ye West Coast bee mara. Haa, silaŋ meŋ ye wo dii ite la, muŋ ne ite bota wo nooma? Hani wo ti jaŋ, ite faasaaroo ɲaŋ na continuer la le. Aduŋ ite ye wo le support. Aduŋ wo le ite ka kuu ti. Wo le ite fintindi banta fo moolu ye ite loŋ. Hani bii ite ɲaŋ na bula la wo le nooma. Bari muŋ na niŋ i ye wo jamfa? I ye a loŋ ko silaŋ a bota jaŋ ne, ate ti jaŋ. A la nafaa te futa noo la i ma. So ite si nafaa soto noo dulaa doo meŋ to, wo le ye i borindi i taata wo le to. Bari niŋ wo nte, NPP maŋ ke ite la patiyo ti. APRC la patiyo, ite be wo le kono. Wo APRC la patiyo, wo le ye ite londi duniyaa la. Wo APRC la patiyo ɲiŋ, wo le ye palaasoo dii ite la. Wo palaasoo meŋ marata wo la nuŋ wo APRC la, wo le mu Yaya Jammeh ti. Wo le ye ite tomboŋ, a ɲiŋ palaasoo sika a dii i la. Alitolu maŋ ɲaŋ na ke la jamfantuŋo ti Yaya Jammeh ye. Yaya ye meŋ bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ a ye meŋ bee ke alitolu ye. I si a loŋ buna hadamadiŋo be wo le ɲaama. Jamfantuŋo le mu ali ti. Ali la jamfaa, ali te sii ke noo bankoo kaŋ fo janniŋ luŋ meŋ na bankoo be faa la ali la. Aduŋ silaŋ bankoo faata ali la le de. Kaatuŋ Gambiya diŋolu be suulariŋ meŋ na, alitolu buka wo fo itolu ye. Itolu maŋ lafi meŋ na, alitolu ka wo le fo. UDP be muŋ ne demonstration ke, ite faŋo ye i miira faŋ baŋ, ali ye a miira baŋ, muŋ ne ka taama? I ka doo ka a fo président ko ɲaŋ na moolu muta la le. Ite mu banku daraa le ti fo ite mu banku tiɲaalaa le ti? I faŋo i la kumakaŋolu korosi i ka meŋ fo. Ite ka bankoolu dadaa baŋ, fo duŋ i ka bankoolu tiɲaa? Ite ka mansa niŋ moolu le fayi ɲoo kaŋ baŋ, fo duŋ i ka mansa niŋ moolu talandi le? Ali ali la miiroo konti bo, ali ye a jiibee. Politikoo, ali te wo baayi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Politikoo be keeriŋ, aduŋ a be continuer la le fo janniŋ mansa doo fanaŋ bi naa sii la, meŋ be alitolu bondi la jaŋ. Karte kesoo, wo le be alitolu bondi la jaŋ. Ali kana a miira ko kuu doolu be ali bondi la jaŋ. Karte kesoo doroŋ ne be alitolu bondi la jaŋ. Aduŋ fo i ye daa soroŋ, duŋ be soto la. Niŋ i ko i ye Bakso Jaata, i si i tuloo parapara. Luŋ be soto la, i ka audio meŋ bondi, niŋ i ye a laa, i faŋo ye a lamoyi, a si ke bunne kuyaa kuu baa ti. Bakso Jaite, i faŋ korosi, i ye i miira. I ye bo dulaa niŋ i taa dulaa loŋ. Wo le importanta baake, baake, baake. Ɲiŋ kumakaŋo nte jamfa la baake. I la kumakaŋo naata wo le jaabi, Lansana Konte ye meŋ fo. N be hakiloo bulandi la. Tumoo doo ite la dindiŋ, a be nte duuma baake le. Ite la Gambiya kalamutoo, wo be nte duuma baake le. Nte ye Gambiya loŋ waatoo meŋ na, a be koleyaariŋ waatoo meŋ na, fo a diyaata waatoo meŋ na, fo n be futa la bii temboo ma, nte ŋa wo kalamuta le. Bari n ka lamoyi i la audio la le. I la audio ka cibiri le. I ye i faŋ muta lonnaa baa ti. I la karaŋ londoo maŋ jamfa. Ite le ka commandant, deputy commissioner ti Brikama bankoo kaŋ. Wo, it's a political appointment. Political appointee le mu wo ti. I ye i tomboŋ politikoo la siloo la. A maŋ ke ko i la karaŋo le mu. A maŋ ke ko i ye a feeroo le soto, walla i ye a semboo le soto, walla i ka taa politikoo la dulaalu le to. Ɲiŋ kampaaɲoo meŋ be ka ke, ite buka taa dulaa to, hani Yaya Jammeh la taayimoo la. Ite taa ka tara kuma la jaŋ doroŋ ne. I la wo pereŋo koto, i ka tara wo le to. Hadamadiŋo ka a faŋ korosi le, janniŋ a be finti a be kumoo fo la. Niŋ i ye i faŋ korosi doroŋ, i be meŋ fo la i ka a loŋ ne. Kee kende jamaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ de. Kee fatiŋ jamaa le fanaŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari hani, niŋ i ye i la bankoo kanu, i te wolu bee bondi la. I ka wolu maabo le. Ala maŋ tanka la. Wo Ala maŋ tanka, wo le ka wo semboolu fintindi. Woto Alamaa Ala ye n bee tanka wo la, Ala kana wo fintindi bankoo kaŋ. Gambiya dooyaata baake le. Ali siiɲoolu meŋ fele jaŋ, meŋ keta Dakar bankoo kaŋ ti. Dakar saatoo dammaa moo population siyaata Gambiya muumoo bee ti. I maŋ Senegal dulaa maa. Miliyoŋ 18 aniŋ miliyoŋ 2 niŋ too. Wolu te moo jamfata de. Ali ka diyaamu wo miliyoŋ 2 niŋ toolu la. Bakso, ali sabari. Ali sabari. Bankoo mu m beelu taa ti. Bankoo mu demokarasii le ti. Karte kesoo, wo le ka peresidaŋo sindi. Ali a yitandi moo la ali be kartoo soto la ɲaadii le. Bii Gambiya duŋo be suulaariŋ wo le la. Niŋ a tara ali be laariŋ ali faŋ na, ali laata ko karte fayoo, ali be duŋ na a kono le. Ali laata le ko karte fayoo, ali ye meŋ tomboŋ, a be loo la karte fayoo la le. Ali a try, ali ye wo emphasize, ali ye bula wo kumakaŋolu nooma. A be kartoo soto noo ɲaadii, bari ali ka meŋ bo, a bee mu tiɲaaroo le ti, a maŋ ke maakoyiroo ti. Ali maŋ tara politikoo dada la, ali ka politikoo tiɲaa. Ɲiŋ bee ka Hussein ne darajoo warandi doroŋ. A darajoo be fuuma la, fo moo te a konti noo la koteke. Bankoo be temboo meŋ to, a maŋ ite faŋo jaahali. Kaatu niŋ i ye a je ite be loo la, i be diyaamu la ko jaloo. Niŋ i ye a je i be diyaamu la ko jaloo. I faŋ korosi baŋ. Muŋ ne ka i diyaamundi? Hey, boto kenseŋo buka loo noo. Boto kenseŋo buka loo noo. Niŋ i la boto kenseyaata, a boyita bankoo to, fo i ye wuli, i ye feŋ ɲini i be meŋ ke la a kono. Bari wo le ka ite samba. Haa. Muŋ ne i be dookuwo noo la? Ite be dookuwo noo la, m be temboo meŋ to bii. Ite diyaamu kenseŋo, wo le mu i la dookuwo ti. I ye a tiɲaa, i ye baluu. Bari niŋ i ye a tiɲaa, i ka baluu kuŋo le ye, i buka baluu Gambiya ye. Ite maŋ Gambiya maakoyi, ite maŋ Gambiya faasaa. Alitolu maŋ Gambiya maakoyi, ali maŋ Gambiya faasaa. Alitolu ka ali la poosoo doroŋ ne maakoyi, ali ka wo le faasaa. Ite meŋ diyaamu a siyaata. Ite ɲanta palaasoo soto la le ɲiŋ mansakundaa kono. Muŋ na niŋ i ye i bala a la, muŋ na niŋ i maŋ a soto noo? I ye ali la moo kummaalu le tomboŋ, ite ka kampaaɲoo ke wolu le ye. Puru wolu ye tara palaasoo to, i si a je ka i buloo fayi i kaŋ. I ɲanta meŋ soto la, i ye a soto noo. Gambiya mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu le taa mu. Demokarasii, ŋa wo le create, wo le naa ŋa ali bayi jaŋ. Bari bii ŋa i bayi, fo ite niŋ Yaya Jammeh ka kacaa le baŋ? Ate mu opportunist le maalu ti. Niŋ daameŋ to moo te doo la, ali ka taa wo le to, ali ye a domo jee. Ite mu wo daliiloolu bee ite bulu. Bari Gambiya diŋolu maŋ suula wo la bii, wo te ntolu la miiroo kono. Jaiteh Kabbah. Bakso Jaiteh, niŋ moo meŋ ye ite korosi, tumoo doo ite Fatoumata Basseh bankoo kaŋ, a ye sanji 2 sii le fo sanji 3. Meŋ be laariŋ Basseh bankoo diŋolu kaŋ, i ye wo loŋ ne baŋ? Meŋ be laariŋ Kiyankoolu kaŋ, i ye wo loŋ ne baŋ? Meŋ be laariŋ Badibunkoolu kaŋ, ite mu Badibunkoo le ti, Badibuŋ Jaabakundaa, fo i ye wo loŋ ne baŋ? Meŋ be ali la suwo kono, bataa meŋ be jee Jaabakundaa kono, fo i ye wo loŋ ne baŋ? I la faasaaroo ɲanta dii la wolu le kaŋ. Bari i la faasaaroo maŋ ɲaŋ na dii la i la poosoo kaŋ. Ali diyaamoo niŋ, ali diyaamoo noo. Ali koriita le. UDP la ɲiŋ naa de, wo te baayi la, niŋ Allahu taala maŋ soo kitita la. Demonstration keta United Nations ne, meŋ keta Amerika bankoo kaŋ ti. Duniyaa moolu ye kuwolu moolu ye i je. Ousainou Darboe fanaŋ fele, a bi naa kaŋ, duniyaa moolu be a je la le, hadamadiŋo be a nooma. Ali be balandi ɲiŋ na duŋ, duniyaa moolu be a je la le. Soosooroo te daameŋ, duniyaa moolu be a je la le. So i bi naa ɲaameŋ, a si ke ali bulu jaahali kuwo ti. Wo le naa ali be kampaaɲoo la, ali be feeroo bee fayi la puru ali si Gambia diŋolu stop. Wo te noo la. Dukare, i namanantu ɲiŋ diyaamoo la, Bakso Jaiteh. I namanantu ɲiŋ hawhawoo la. A fo i ye motoo dii i la, i ka meŋ support. I ye taa i ye Gambia bee round, i ye a jiibee, i ye a jiibee muŋ ne be Gambia kono bii. I ye a jiibee muŋ bataa fasoŋ be laariŋ Gambia diŋolu kaŋ. Taa niŋ wo naa, niŋ wo monitor fo pareeta i naata. Waatoo si naa soto i be meŋ fo la, bari i be daameŋ, ite be i la bundaa le to, i la perendiŋo kono i be wo le to. Walla fo kuyandiŋo leŋ baŋ. Ite ka siiriŋ wo le to, ka i la programoo bee dadaa wo le to. I ye a loŋ kuwo doo be naa laata joŋ kaŋ, moo buka wo fo noo a ma. Kaatu audio diyaamoo le mu. Bari bituŋ niŋ ite maarii faŋo ye i faŋ korosi, i ye i keɲaa jiibee, Ala maŋ tanka la. Niŋ bankoo Alitolu ka meŋ duwaa, niŋ wo keta bankoo kaŋ, ite be bori la, i be taa mintoo, i be taa mintoo le? Jumaa le be ite samba la? Fo ite be taa noo Fayeŋ ne baŋ? I ka jee fanaŋ korosi le. Woto waati waati meŋ mu kayiroo ti bankoo kaŋ, alitolu ɲaŋ na ka wolu duwaa. Surtout ite, i si tankoo soto. Bari niŋ i ye fitinoo duwaa bankoo kaŋ, i ye fitinoo create bankoo kaŋ, niŋ fitinoo naata, ite be taa mintoo le, i be taa noo ɲaadii, jumaa le be i samba la? Niŋ i ye a je m be ɲiŋ fo la, n ka i la kumoolu jaabi. Ŋa a loŋ ne ko alandaaroo le mu. Ŋa i loŋ baake le de, kabiriŋ m be Banjul. Ŋa i loŋ baake le Gannaaw Marse. Ŋa i loŋ, ŋa a loŋ ko i bota Badinjaaba Kundaa le. Ŋa i loŋ baake le, m maŋ ɲina i la kuwo la. Ntolu nene maŋ diyaamu i ye, bari i ye kuma meŋ fo bii, fo kunuŋ ne fo bii i ye meŋ fo, a maanoo jawuyaata baake. A maŋ ɲanaboo la ite daa kono. Niŋ alitolu le ye keloo ke, ŋa ali busandi. I naata ɲaa kaasi ntolu la, ntolu mennu ye ali kelendi, ko ŋa ali busandi. I ye ɲaa kaasi ntolu la, i ye ali tu kuboo meŋ be ali kaŋ. Niŋ i ye a je wo fanaŋ be ke la, i ka i la saamari ɲini, bari Gambiya mansoo be wo le ɲaama. Niŋ meŋ siita, niŋ a siita luŋ meŋ na butuŋ, silaŋ a ka a kontaa Fayeŋ ne. Nte fanaŋ ɲaŋ na sanji jelu le ke la. I ka kontoo bee sumandi meŋ na, wo le mu Jawara taa ti. Jawara ye sanji jelu le ke jaŋ? Yaayaa ye sanji jelu le ke jaŋ? Ntolu fanaŋ ɲaŋ na sanji jelu le soto la jaŋ? Ɲiŋ ne miiroo be ali kuŋo kono. Bari yiri doo niŋ fantamulunte, i domoɲaa buka kiliŋyaa. M maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ Mandinka kaŋo to le baŋ. Yiroo doo aniŋ fantamulunta, aniŋ i domoɲaa le maŋ kiliŋyaa de. Ali bankoo korosi, bankoo ka taa ɲaadii le. I ye i faŋ korosi, ite fanaŋ ka taa ɲaadii le. Ite be taa ɲaadii le, wo le mu i la kumakaŋolu ti, i ka meŋ fo bankoo diŋolu ye. Fo a be itolu duŋ, fo duwoo le be keeriŋ fanaŋ, fo duwoo maŋ tara keeriŋ. Ite le faŋo ɲaŋ na i faŋ konti bo la wo la foloo, janniŋ i be finti la moolu kaŋ. Ali bankoo tu. Mansa kiliŋ jamaanoo nene maŋ duniyaa baŋ. Niŋ mansa dunta, biriŋ a ye a soto, saa a ye a soto le, a la booluŋo, jee le mu miiroo ti. Bari ali lafita a tiɲaa la ali bulu le de. Alitolu la nafaa kaŋ, ali lafita a tiɲaa la ali bulu. N ka ɲoo hakkilindi doroŋ. Bankoo diŋo, biriŋ ntolu be taa, alitolu maŋ tara demokarasii kono nuŋ. Alitolu be nuŋ sembekaraasii le. Ntolu le naata ŋa ali bondi sembekaraasii, ŋa ali samba demokarasii. Wo le ye a tinna i te kaloo noo bii ka diyaamu. Bakitoo Jayitee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Tentu Mansa, Mansa Fondiŋ Sire. M be Lansonkoŋ Siya la forum to, Forum 1, Forum 2. M be lamoyiroo la Lansonkoŋ Siya la kumakaŋolu la. Lansonkoŋ Siya, i niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara, Ala be i joo la le. I niŋ banku diŋyaa ti. M be kumakaŋolu meŋ moyi la, meŋ keta Bakitoo Jayitee la kumakaŋolu ti. Bakitoo ye a faŋ muta politicien baa le ti, a ye a faŋ muta diyaamunoolaa baa le ti. A ye a faŋ muta ko komeŋ ate le ye diyaamoo noo Gambiya bee to. Bari niŋ i naata Bakitoo faŋo, i ye a murumuru, i ye a jiibee. I ka a la kumakaŋolu moyi, i ye naa a murumuru, i ye ate faŋo jiibee. I si a loŋ ko Ala le mu mansoo ti, Ala le ka kiitiyo teyi. Gambiya mu Gambiya diŋolu le taa ti. Bari ŋa meŋ miira jee fanaŋ, kijafaroolu tambita ali kunna. Bari ŋa ali finta le, NPP-nkoolu finta le i ko. Ŋa NPP APRC i finta le i ko UDP bi naa demonstrationolu la. Demonstrationo a buka taa wo ɲaama, ŋa a miira hani ali maŋ karaŋ, ŋa a miira fanaŋ hani ali karanta le, ali ɲaŋ na a loŋ ne ko demonstrationo be ɲaadii le, a ka ke ɲaadii le. Kaatu niŋ demonstrationo be ke la, a buka fo mansa ko, kaatu mansa ye moolu le soto meŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la a ye bankoo kaŋ, biriŋ itolu be siiriŋ. Ŋa a miira ali ka demonstrationo meŋ fo teŋ, ŋa a miira i ka pamitoolu taa. Janniŋ ite be a kankulaa la, Gambia diŋolu ye ko demonstrationoo le mu. Niŋ UDP pareta demonstrationoo la, i be taa permitoolu ɲiniŋ na. Ali ka a kalifoo luwaa ko meŋ diyaata, ali ka a fo. Ali ka a kalifoo miiroo ko meŋ diyaata, ali ka a fo. Kuma wo kuma niŋ i be a fo la, i ɲaŋ ne i ye a loŋ ne i ka a fo muŋ ne kamma, aniŋ muŋ ne mu a daliiloo ti. UDP la ɲaatonkoolu bi naa meŋ keta lawyer Ousainou Darboe ti. Bari niŋ i ye a fo a ka meŋ baloo jani, wo ka siyaa le. Gambia moo kendoo bee. Gambia bankoo mu Gambia diŋolu le taa ti. Bakso Jaiteh, niŋ i ye a noo i ye diyaamoo noo fo i ye duniyaa bee diyaamu. Bari ite ye politikoo meŋ loŋ, wo le mu Gambian politics, i ye wo doroŋ ne loŋ. Bari bayiri alitolu buka miiroo soto banta la. Alitolu ka loo, ali ye diyaamu verbally, meŋ diyaata ali la, ali ye a fo ko m be mansa la kooma. A miiroo niŋ a jaahaloo warata baake. Gambia diŋo meŋ ka a lafita puru ka Gambia dookuu, Gambia diŋo meŋ ka a lafita puru Gambia ye taa ɲaato, Gambia diŋo meŋ ka a lafita puru Gambia ke banku kendoo ti, niŋ ɲiŋ kuma fasoŋ ka bo wo daa, i si a loŋ niŋ i ye wo la kuwo korosi, i be a daliiloo loŋ na muŋ ne be a to, aniŋ muŋ ne mu ate jikoo ti. Bankoo de, niŋ i be a kono, i lafita palaasoo la jee, i be taa niŋ siloolu la. Walla niŋ i lafita kodoo la jee fanaŋ, i be taa niŋ siloolu la. I si kumoo fo Gambia diŋolu ye, meŋ si Gambia diŋolu nafaa. Bari komi nte be bamburiŋ sembe tiiroo kono, meŋ diyaata n ɲe doroŋ m be wo le fo la. Wo maŋ ntolu fee boo. Aduŋ i ka diyaamu mennu ye, wolu le hakkiloo warata ka tambi ite la. Bari ite ka a fo naŋ i be siiriŋ noo kiliŋo le to. I te taa Basse, i te taa Brikama Ba, i te taa Farafeɲe, even Jaabakunda i te taa jee. Ite be siiriŋ jaŋ Kombo jaŋ ne. I be i la suwo le kono, i ka meŋ diyaamu to, i ka tara i la jimbaŋo le, i be diyaamu la. Bari muŋ ne ka i diyaamundi? Poosoo. Bari palaasi te ite bulu. Palaasi tewo, moo ka wo le loŋ, kaatu a ka bankoo le taama, meŋ be bankoo la, meŋ mu bankoo la problemoo ti a ye a loŋ. Bari niŋ ite be siiriŋ dulaa kiliŋo to, ite buka taa. Ite la kumakaŋo le ka taa, ite faŋo buka taa. Ali ali faŋ korosi baŋ. Ali bankoo korosi baŋ. Politikoo, i ka a noo le. Politikoo maŋ ke semboo ti. Politikoo mu ɲininkaaroo le ti, meŋ ɲaŋ na bo la i daa, i ye a fo. Aniŋ meŋ be bankoo diŋolu nafaa la, i ye a fo. UDP, a semboo te ite la, a baraka te i la. Bari i ko kumandaŋolu muuti nuŋ. Ite maŋ UDP support, i maŋ a stop noo. Ite la boss mu meŋ ti, wo faŋo ye a kata le, a maŋ UDP stop noo. Ali i miira. N si muru naŋ.